Hola amiguitos, ¿cómo están? Vamos a jugar. ¿Conoces esta letra? Es la letra B. ¿Cuál de estas imágenes comienza con la B? Banana. ¿Qué animal empieza con B? Excelente, ballena. ¿Cuál de estos objetos comienza con la letra B? Barco y bicicleta. Muy bien, la letra B suena así. B, B. Vuelve a repetir. B, B. ¡Lo lograste! ¿Qué letra va detrás de la B? Te espero en el siguiente video.